Soya. Dance. Up. Dance. Dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Dance, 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 dance. Dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Dance, na dance, na dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Na dance, dance, dance. Dance, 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 dance. Dance, dance, dance. Na dance, dance, dance. Dance, na dance, na dance, dance, dance. Good job. Sit. Tofo, play dead. Ay, Beans, mamaya ka na, Beans. Tofo, play dead. Bang! Bang, bang, bang! Play dead. Bang! Play dead na. Bang! Bang! Play dead na. No. Play dead nga eh. Meron bang dead na gumagalaw? Dapat walang gumagalaw. Stay. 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 Roll over. Galing naman, Tofo. Oh, si Tofo muna. Soya, tapos ka na. Sit. Soya, sit down. Soya. Soya. No. Sit down. Sit down, Soya. Tofo muna. Tapos ka na. O, si Beans naman. Beans. Sit down. Sit down. Sit. Sit down. Good boy. Sit down. Sit down. Sit down. Sit down muna. Sit down. Sit down. Shake hand. Ay, sandali muna, Soya. Soya, diyan ka muna, Soya. Sit down. Sit down. Sit down muna, Beans. Shake hand. Ay, nakukulit. Sit. Sit down muna. Sit down. Sit. Beans. Shake hand. Shake hand. High five. High five. High five. Good boy. Ugali ni Beans, pag bibigyan mo siya ng treat, aakyat niya siya dyan. Tapos dyan niya kakainin. Unlike nitong dalawa, basta once na binigay mo, ay kakainin na nila yung kung saan mo binigay. Doon na yun. Si Beans dito. Si Beans, kain lang. Ayaw mo kainin yung treat mo? Kakainin ni Soya yan. Yung dalawa, ayan. Soya. Soya. Tofu. Tofu, come here, Tofu. Tofu. Up here, up, up. Up here, up, Tofu. Tofu, up. Tofu, turn around. Turn around. Up. Oh, good boy. Dance tayo, Tofu, ha? Dance. Hindi ikaw, Soya. Mamaya ka na, mamaya. Soya, sit. Sit down, sit down. Soya, sit. Dapa. Dapa, Soya. Very good. Oh, Tofu, come. Down, Tofu. Ay, hindi ikaw. Soya, dapa. Dapa. Dapa, dapa, Soya. Stay ka lang dyan. Kamusta ka naman dyan, paring Binsoy? Hindi ka pa tapos dyan sa kinakain mo. Matigas ba? Eh, yung dalawa, ubos na. Dapa ka lang, Soya. No, ha? No. Tofu, come here, Tofu. No! Soya, dapa. Tofu. Come. Tatatatan. Tofu, come. Naka, si Soya naman umi-eksena. Mamaya ka na, be. Tapos ka na eh. Tan, tan, tan. Tatan, tan, tan. Tan, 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 tatan, tan. Tan, tan, tan. Tatan, tan, tan. Tan, tatan, tatan, tan, tan. Tan, tan, tan. Charan, tan, tan. Tan, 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 tan. Tan, tan, tan. Taran, tan, tan. Tagal ah. Tan, taran, charan, tan, tan. Galing ng Soya, oh. Talaga naman ang galing ni Soya, oh. Ang galing-galing ni Soya. Ang galing-galing ni Soya. Good girl. Diyos ko po, Maria. Tatatatan, tatatatan. Tofu, come. Ay, kamusta naman si Kuya Binsoy doon? Ubos na. Very good, Binsoy. O, sige, tayo naman. Bang! Play dead naman si Binsoy. Bang, bang, bang! Play dead, baby. Play dead. Binsoy, Beans. Beans, halika. Dito. Bang, Binsoy. Play dead. Bang! Alis muna kayo dyan, alis. Bang! Play dead daw, play dead. Kunwari, play dead. Bang! Play dead. Yan. Stay. No. Bang! Play dead. Bang! Play dead muna, play dead. Bang, bang, bang! Bang! Play dead nga eh. Play dead. Sige na. Shh. Stay. No. Up. Oh, galing ng Binsoy. Oh, ayan, treat mo. Oh. Ayun, akyat na naman siya dun. Ano yan? Beef flavor na naman. Ba yan? Dapat pala milk binigay ko sa'yo, no? Si Soya. Nakailan ka na ba, Soya? Tofu. Sit down. So, Tofu, sit. Dapa, Tofu. Dapa, come on. Tofu. Dapa. Anyari? Shh. Uy.
Tofu. Tofu. Dapa na. Dapa. Dapa. Tagal namang dumapa naman yung tofu. Si Soya, oh. Kabehave, oh. Oh. Kabehave lang naman ng ng Soya. Di ba? Ay, bakit? Wala ako sinabing Magtayo ka. Sit down. Dapa, dapa, Soya. Dapa. Dapa nga, Soya. Uy, ka-very good naman ng Soya, no? Di pa ba ubos yan, paring Binsoy? Sarap naman yan. Kain na yan. Kasarap naman yan. May nahulog. Yan. Good job, Binsoy. Good job, Bins. Kayo. Yung mga mata nyo. Wala na, Bunso. Ubus na. Yay! Ubus na. Ay, ka-very good naman ng Binsoy, oh. Ka-behave lang, oh. Tofu, ikaw naman. Paano mag-behave si Tofu? Ay, behave agad si Soya, oh. Oh, behave na rin si Tofu, oh. Behave, behave, behave ang mga baby. Good job. Galing naman. Oh, Soya, stay lang. Behave lang mga bunso, oy. Pwesto, pwesto, pwesto. Pwesto na, pwesto, pwesto. Oh, dapa, dapa. Pwesto. Bakit ganyan ang pwesto nyo? Dapat nakaayos. Ha? Ganyan ba? Yan, ganyan. Oh, Soya, dapa na. Soya, dapa. Okay, kahit hindi pantay, okay na yan. Stay lang, ha? No, no, no. No. Si Beans. No, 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 Beans. No, Beansoy. No. Beans. No. Beans. No. No, no. No, no. No, no. Beans. Hi. No, no. Yes. No. No, no. No, no. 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 No, no. Beans. No. Yes. No. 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 Hi, Beans. O, stay lang, ha? Stay, mga baby, ha? Wait lang. Milk naman ibibigay ko sa kanila. Stay, ha? Stay. No, no, no. No likot. Ha, no? Ito, para kay Soya. Ito kay Soya, ha? O, tandaan nyo, kay Soya. Ito naman, kay Kuya Tofu. Ito naman, para kay Beans. Ayan, ha? No muna. No, no, no. Eat. Eat. Ay, mama ko din. Kay Kuya Tofu yan. Kay Kuya Tofu. Kinuha niya kay Tofu. Napaka, ni Soya. Si Soya. Soya, anong ginawa mo? I-share ni Kuya Tofu, kinain mo. Ha? Mabuti na lang, nakuha ni Ba't ba hindi mo ginunguya yung share mo? Ay, si Tofu ginunguya, oh. Ay, sa'yo, Beans. Asa na, Beans? Asa yung milk mo? Ha? Ubus na? Ay, nasa bibig pa niya. O, sige. Enjoy your treat, baby. Enjoy your treat, baby. Enjoy your treat, baby. Sarap? Milk naman yan. Ikaw, Soya, ha? Pag hindi mo share, wag mong kainin. Kay Kuya Tofu yun, eh. Sarap? Sarap ba yung milk, baby? Mas gusto niya yung milk kaysa doon sa beef flavor. Soya, anong ginawa mo doon sa share mo? Parang hindi mo naman ninuya. Dire-diretso ilulun. Nakakatakot ka naman.
Yan si Soya na yan, itong babae ko na to, babaita na yan. Minsan binigyan ko silang puto, yung maliliit na puto. Nung binigyan ko yung dalawa, nginuya nila, siya nilulo niya ng buo. Ayun, na-choke siya, hindi siya makahinga. Akala nga namin mamatay na yan eh. Nagdumi na yan eh, dumumi na dahil sobrang wala na siyang hangin na maihinga. Ayun, kinuha ko, pinilit kong tanggalin yung nakabara sa lalamunan niya. Nakagat pa nga ako eh. Nagpa-inject pa ako ng anti-rabies kasi wala pa siya wala pa siyang anti-rabies na vaccine. Tapos ayun, kakatakot ka. Kahit buo, nilululun mo ng buo. Hindi mo man lang muna nguyain, kaya dapat ito maliliit na yung mga malalaki paliliitin mo muna, slicein mo ng maliliit para Okay, behave na, behave. Tapos na si Binsoy. Diba na? Okay na ba? Okay na? Oh, sit down, sit down, sit down, sit down. Oh, dapa. Dapa, dapa. Tofu, dapa. Tofu. Tofu. Dapa na tofu. Harap dito. Ikaw, Beans. Dito ka, Beans. Beans, dito, Beans. Oh, stop na. Beans, dapa, dapa. Okay, ang bait naman ng mga baby. Oy. Oh, say bye. High five. High five. High five. Tofu. High five. High five, Tofu. Tofu. Ay, Soya, high five. High five. High five. Tofu, come, high five. Oh, shake hand, shake hand. Tayo na kasi. Oh, high five, Tofu. High five. High five, high five. High five. Binambahan ako ni Vincent. Bye-bye. Bye, baby. Bye-bye. Oh, si Soya. Bye-bye, Soya. Bye-bye, Soya. Bye-bye, Soya. Si Soya, talaga naman, gusto na mag-dance-dance talaga lagi. Mahilig sumayaw ang aming baby girl.